Teweso kebene na boigo kwiyakira ikoko ase obochori bwekiama gia UDA obura bebo gokorekana chitariki kianda cy'umutinyi 12 cy'umwaka yega litko lya rero ime county ya Kisii niga maigerio abagakorwegwa na kyababwatani babwenete kweli kya asokorwanira ebirogo na boigo na kyobochori burabe bogokorekana chinga kyecho kichiraike mulikecho daipona sanya na bakagwikira na chinsemecho na boigo gotwariganiria orobotiro kubwatia Ekiombe kia United Democratic Alliance UDA nigokigenderete gutwara ebikaro ao imeyense ya Kenya eliokorana amwegerio gochia asabamenyi bechingongo asinjira yokwelikia na koba ababwatani omusangerekano oyokorekana imeye county ya Kisii imeye ward ya Nyatieko nigo abarai kurwa serikali baikirana aso ogwakire koko omurobelio ywe. Siku ya leo katika county ya Kisii, jana tulikuwa Nyamira, kesho tutakuwa kule Homa Bay, kesho tutakuwa Migori, kesho tutakuwa Homa Bay, wiki ijayo tutakuwa pale Kisumu, tutamalizia Siaya. Tunataka kuweka Nyanza yote iwe pamoja. Nyanza is going to be a UDA stronghold kufikia mwaka wa 2027. Oyo kabeire omokonyi w'umugabana bwe county ya Kisii Josh Mangi nigo boigo aikirana na kuralia okujukubwaterana kwa barai abubalense yekiombe kya UDA na koleta mulembe imeye county ya Kisii. Uwanja county ya Itetiri gweto uwanja tuwana nireno muhakama chogu oyo minto chibwiba osoro chavet abachumbe baito muchumbe Alpha na Chanda no director ito bweba matoke pamoja na ba MCA au asuchama MCA wetu hawa ambao wamesimama imara. Ekirenge kenene gochia sobochori bwa bateneneri kurwe binyoro obweboranyara koba omutinyo 12 omwako yoiga nokoena na obosibole gochia sabantu bonsi. Mheshimiwa His Excellency the President, who is also the party leader, amesema ya kwamba ni lazima tuanze kusensitize wanachama wetu, tuanze kuwafunza uchaguzi wetu. Chinga kyecho kati ya MCA korwa se county ya Kisii au balense yekiombe kya UDA nigo bakire koko engana yo komerekera amagenderero inse yo mugavana bwe county ya Kisii Paul Simba Arati. Mimi ni nominated member wa Kisii. Na huko Kisii nasikia hata members wetu wengine wakirusharusha midomo kidogo atio tunafanya makosa. As a nominated member of the county assembly, I have a role of legislation, oversight and representation. Governor akianguka mtihani lazima tumuambie. Ebi ndebiko togo kora na inwe bunaba na inchi ba Kisii. Oyo kwaru Masimba, oyo kwaru South Banda, oyo kwaru Kegogia, oyo kwete togo kura. Tobwatsi okura ni gotoro aso bunyabwe county. Na ni ahibu sana wakati tunasikia ya kwamba watu wetu azwa ma MCA na hata viongozi wengine wakunakuwa wakiharakishwa, they are being mistreated in this town. Boigo nigo banyara gokurera ababwatani bonsi gotwara umusimamo asemerengo yabo ya gesiasa. Anyi toboke togodaho tibune chame tu agakire gusiga iga that you are going in bed now and Azimio. We will not allow you to hold any position in the party. Komenta nayo omudirector Charles Chwe Matoke boigona nyara kuburia abana inchi koremereri obogima nonyo uchumi yense ya kongire. Cost of production ya anything ndio inafanya the cost of living standard kuenda juu. Mnapojua kuna vita kule Russia, I would honestly rather that we have a hard time now and better times tomorrow. Inkuripotele ya Ndizi TV Nyatieko kebunge ya Kitutu Chache South elietaria ne Dipon Asanya.